Halo guys, hari ini katong ada mo iko Sinterklaas dulu. Sinterklaas ada di salah satu hotel di Kota Ambon. Ade Dilan ada sementara dudu di depan skali sana tu. Nanti tamang-tamang dong perhatikan e, saksikan. Ada lagi. Ada tete kuah dua, Papa ya, ada tete kuah. Oh, ada dua. Oh iya, ada dua sana lagi. Kamu lagi mau di situ, mau foto dengan tete kuah? Mau? Om Sinterklaas e, kata biking apa e? Siap? Tenang-tenang sini aja, Papa pantau kau dari belakang, e. Dadah, dadah dulu. Dadah, dadah. Mantap. Ayo, duduk dulu. Lagi Mama dan Papa telah diregistrasi, sudah mendapatkan kupon atau voucher. Jadi ada di tangan Mama dan Papa itu vouchernya itu jangan hilang. Ya, betul. Karena akan ada door prize, door prize-nya itu ada satu door atau tiga. Hai. Hello. Hari ini ada Natal di Natsepa, ketemu dengan katong pung brother ini. Masih ingat ka sih? Masih ingat. Om Mike, Michael. Thank you, Mike. Om Mike ada datang sini par apa nih? Ini kebetulan ada tangani project-project dari di Natsepa, salah satunya project ini juga. Sukses terus. Oke. Buat laki-laki. Thank you banyak, Mike, e. Hormat. Masuk katong pung vlog sadiki dolo, e. Siap. Iya, iya. Oke, Mike, thank you banyak. Siap. Ini ambil kado, oke? Ada orang terlalu banyak. Nanti kita kasih tunjuk saja kado yang mana. Wih, wih, wih. Ada tamang. Tamang mama sapa ini? Mama sapa itu? Tania toh? Tania su ambil kado? Mama di mana? Oke, next. Tania Sipahelut. Nanti, Kakak. Oke, next. Rp250.000 dari Natsepa Resort. Sama 004. 004. Iya. 039, 039, 039. Kamu tunggu, kamu tunggu, ada dapat, ada cari. Tunggu ya, ada cari kado yang mana? Panggilan pertama, 039. Ayo, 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 ayo. Mana ya? Ini kapa? 042 ini kapa? Ini. Hah? Bilang toh? Oke. Ini Dilan. Oke, mau pulang. Apa itu, eh? Oh, ini. Dilan, ini lagi. Oke, bawa ke mama. Panggilan kedua, 011 ada? Oh iya, ada. Ayo, Kakak, sini. di Frankie Ambon TV. Kebetulan beta ada buat vlog-vlog mengenai Santa Claus. Oke. Kan beta ini onto kaget le, basudara jang mara e. Si Ona jang mara bikin kaget. Aman. Iya, paham. Beta lihat pas ada dudu sini, katong coba bikin vlog singkat dulu si Ona di beta pung channel Frankie Ambon TV. Frankie Ambon TV. Iya. Masih ada kacil di sini dan kita coba liput-liput sa. Ya. Pas ketemu. Kali si Ona pesan-pesan untuk Merry Christmas, Natal-Natal, Pak. Untuk semua masyarakat Ambon, selamat Natal dan Tahun Baru 2023. Semoga damai Natal menyertai katong semua. Jangan lupa subscribe channel Frankie. Frankie Ambon TV. TV. Dan juga mo pawai Belanda tuh. Oke, danke, si Ona. Oke. Buka. Buka. Yeay. Yes. Guys, ini tadi ada dapat, apa tuh, Dilan? Apa? Ih, lama skali. Lama skali, guys. Guys, Ian dan Ryan ada tunggu ini, guys. Lu mo liat ini. Wih. Bisa buka tidak? Bisa. Ah, itu apa ya? Mainan. Mainan. Wih, itu kayaknya mainan apa ya? Itu mainan. Lama kai. Helikopter, kasih tunjuk satu-satu. Itu apa? Helikopter, oto. Sebutkan apa namanya, Nak? Helikopter. Apalagi? Oto. Apalagi? Oto di atas sini, helikopter di atas sini. Oke.